Tēnā koutou katoa, nau mai, haere mai ki taku tiriata, mēnā kāre koutou te paku mōhio ko wai au, ko Media Flavor tōku ingoa. E hoa mā, i tēnei wiki ko te wiki o te reo Māori, nō reira nā whai anō he hiahia nōku ki te whakanui i tō tātou reo ātaahua rawa atu, ā, nō reira ko tēnei o ngā akoranga whakarākei kanohi kei roto katoa i te reo Māori. Nō reira, kia kaha tātou, tukuna tō tātou reo kia rere, ahakoa kei hea koe, ahakoa e haere ana koe ki hea. Mēnā e hiahia ana koutou ki te mātaki i te akoranga mō tēnei āhua, mātakitaki tonu mai. Ka pai, i te tuatahi ka tīmata au ki ngā tukemata, eyebrows, tukemata, eyebrows. Ā, ka whakamahi au i tēnei mea nā Benefit Cosmetics, ā, ko Ka-Brow te ingoa. Kua oti nga tukemata, engari ināianei me whakapaipai i te āhua, whakatikatika, whakapaipai, ā, nō reira ka whakamahi au tēnei he panihunahuna, concealer, ā, Tarte Shape Tape Concealer te ingoa o tēnei. Ka whakamahi au i te wāhanga pakupaku noa iho o tēnei, ā, ki te whakapaipai, ki te whakatikatika i ngā tukemata kia pai te āhua. Ka pania ki te katoa o tō karu hoki. Ka pai, ināianei ka huri ki ngā karu. Ā, me whakamahi tētahi paura, he paura kanohi tēnei, powder. Ā, ko te tikanga o tēnei he whakatau i ngā panihunahuna kei runga i ō karu kia, kia māmā ake te whakamahi i ngā paura mō ō karu. Ka paraihe i tēnei paura ki tō kimo, ki te katoa. Ka pai, inā nei ka huri ki te whakapaipai i ngā kimo, ā, ko te ingoa tēnei ko Modern Renaissance, nā Anastasia Beverly Hills tēnei i hanga. Ā, nei, oh, āhua paruparu, engari kei te pai. Nō reira, ka whakamahi au i, oh, ēnei mea e rua i te tuatahi. Ināianei, ka whakamahi au i tēnei tae, te Warm Taupe te ingoa, he mea parauri. Ināianei ka whakamahi au i tēnei mea, uh, Cyprus Amber te ingoa, tēnei mea. Ināianei ka whakamahi au tēnei tai koura. Kātahi ka meangia tēnei he korakora pīata nō NYX Cosmetics tēnei, he mea koura. Korakora Piata, koina te ingoa o te glitter. Inānei ka huri au ki tētahi pani hurukamo, mascara. Inānei ka huri au ki ngā false eyelashes. He ingoa hou ko ngā hurukamo kēhua, false eyelashes. Yay! Ināianei ka huri ki te kanohi, ki te mata, face, mata, kanohi, kei a koe te tikanga. Nō reira i te tuatahi ka whakarite i taku kiri, ā, ka whakamahi au i tēnei momo, he momo hinu tēnei, hinu oil, ā, ko te ingoa ko te Unicorn Essence nā Farsali, anei, koinei te āhua. He hinu rawe rawa atu tēnei mō tō kiri i mua i tō whakamahi i ngā mea pērā i ngā, i ngā pani kanohi, ngā foundations. Ka mirimiri i aku ringa. Ināianei ka huri au ki te pani mata foundation, ko te ingoa tēnei mea, ko te Fit Me Foundation, oh, te Fit Me Pani Mata, nā Maybelline tēnei. Ka pania ki tō kanohi katoa. Ināianei ko taku tino hiahia ki te whakahuna i ēnei huahua, pimples, uh, Reira, ka whakamahi au i tēnei nā Maybelline, uh, he pani hunahuna. Reira, ka whakamahi au i ēnei tae i waenganui. Me āhua ōrite ki te tae o tō kiri kia kore e kite i te pani hunahuna. Tino kino taku kiri i tēnei wā. He mea hou tēnei. I whānau mai tēnei mea i te ata nei. Nāna ka whakamahi au i te pani hunahuna i whakamahi au i te tīmatanga o tēnei kiriata. Tarte Shape Tape Concealer. Ka pania tēnei ki raro i aku karu kia whakaohooho i taku āhua. He whakahuna i ngā pēke. Ā, mēnā e hiahia ana koe ki te whakawhīroki tō kanohi, Koina te tikanga o te contour. Kāre au te kupu Māori mō te contour, engari he whakawhīroki tō kanohi te mahi, nō reira, koina, he pani whakawhīroki. Reira, ka paku whakawhīroki taku ihu nui rawa atu. Nā taku pāpā tēnei ihu. Ināianei ka whakamahi au i tētahi paura ki te whakatau i te toenga o taku kanohi. Ko tēnei mea nā MAC Cosmetics, Mineralised Skin Finish, koina te ingoa. Reira, koira te mahi he whakatau i ngā, i ngā pani katoa kei runga i tō kanohi. Āhua mā taku tinana i tēnei wā. Hara mai te raumati. Nānei, ka hoki anō au ki ngā karu, ka hoki au ki ēnei tae e rua, ēnei paura karu. Tae ka hoki anō au ki tēnei tae. Tae ka hoki anō ki te uh, pani hurukamo, ngā pani a ngā mea o raro, ngā hurukamo o raro. Ka pai, nō nei ka whakakōura i te āhua o taku kanohi. Nō reira ka whakamahi au i tēnei nā Benefit Cosmetics, ko Hoola Bronzer te ingoa, he paura whakakōura. Yay! Inānei ka huri au ki te blush, ka whakamahi au i tēnei tae. Kia mōhio mai koutou i rangahau au i tēnei kupu, um, i kite au tētahi kupu ko, mō te blush, ko te pāhanahana. Pāhanahana. He āhua uaua tēnei kupu, he āhua roa, engari um, koina te kupu tika ko te pāhanahana. He kupu anō ko te mumura. Kei te mōhio au um, i taku kiriata tuatahi i roto i te reo Māori, ko te kupu i whakamahi au i, i tērā, i taua mea, uh, ko te paura whakatae pāpāringa. Nō reira, kei a koe te tikanga ehara i te mea he ture, ehara i te mea me whakamahi i tēnei kupu, i tērā kupu, um, kei a koe te tikanga. Ināianei, ka huri au ki tēnei mea te highlighter, ā, ko te kupu Māori mō tēnei ko te muramura. So muramura highlighter, ko te tikanga o te kupu muramura, um, to shine, to glow, ērā, ērā momo āhuatanga. Nō reira, koina te kupu mō te rā nei, he, he muramura highlighter. Nō reira, ki te whakamahi au tēnei nā Anastasia Beverly Hills, ā, ka whakamahi au tēnei mea, te glow getter. Oh, kei hea, kei konei, ā, nā. Ok, mea whakamutunga, uh, ko ngā ngutu, lips ngutu, um, he pani ngutu tēnei. Rei te rā nei ka whakamahi au tēnei nā Dose of Colours. Ko te ingoa o tēnei pani ngutu ko te Hot Fire. Nō reira, kua mutu ngā mahi ki konei e hoa mā, ā, ko tāku he akiaki i a tātou katoa kia kaha ki te kōrero Māori. Ahakoa he tauhou koe ki te reo Māori, kei te akoako tonu, ahakoa he matatau rānei koe ki te reo Māori, kia kaha tātou ki te kōrero Māori, tukuna tō tātou reo kia rere ki ngā tōpito katoa o te ao. Ngā mihi nui ki a koutou katoa kua hono mai ki tēnei o aku kiriata, ā, ko te tūmanako i rata koutou, i pai koutou ki tēnei. Akoranga. Noera, aku mihi nui kia koutou katoa. Hei konā, ka kite!